Pajato Mascochas emakosana kuphulisa matimu osati masewera ku AFCON mu group yawo group C akuchita zinthu zoopsa kwambiri oti mafana amene wawo achina Temwa Masota Betha Wenga ndi anzawo achina Fefi Chinzimu achina Rose Kanzere zimene akuchita ku AFCON zapangisa zonena kuti matimu to azinjenjemera uko ngakhale aneba ku Zambia uko akuchita kugwira mbendera pa game imene kubwera lachitatu kuti Mascochas azachite chifundo kumene asazapolise ngati imene achitira ndi matimu ena ndi zimene akuyankhula ku Seriko anyway makosana nkhani yale motere njenga tithe kuitsata bwinobwino mmene zikukhalira kumene kamaka zimene akuchita asungwana amene kuyimira to Malawi kukweza flag ya Malawi kuisiya patali kwambiri moti ku Africa kunoko aliyense angokambaza Malawi anyway makosana tiatsate bwinobwino ku AFCON ku timu ya Mascochas timu yambirira opening game inayamba ndi Nigeria ndipo game imeneyo Nigeria inafinyika osati masewera of course ndi kuti Nigeria inapezako zigoli ziwiri Malawi ndi kuti inapambana 3-2 anthu ngakhale zinali choncho Nigeria inafinyika osati masewera imene asungwana amene amasewerera kumene kumasewera tozopasa kaso kwambiri zimene zimapangisa zona kuti matimu zinjenjemera nepa jama professionals athu achina Tabitha mbale wako Temwa Chawinga aliyense ku chigawo cha Africa kuwadziwa bwinobwino tengoti pa dziko lapansi akuwadziwa bwinobwino mmene amasewerera anthu amene samachita zinthu zachibwana ndiye kumeneko ku AFCON zimene akumachita kumene mothandizana ndi anzawo timu imene zikukweza ndithu dziko la Malawi tali kwambiri konse mu group yawo group C amenyako magemu awiri timu yamba ndi imene anasewera ndi Nigeria imene tikunayazana kuti inathera 3-2 zigoli zake amene anapeza Mascochas kuyambirira chinabwera pa 73 minutes chimene anachinya ndi Temwa Chawinga chachiwiri chake chinabwera pa 79 minutes chimene anazichinya ndi kuti ndi pale wake Tabitha Chawinga kuzapangisa zona kuti game ikhale pa 2-0 Nigeria 0 Mascochas ndi kuti 2 pino ni ma defending champions Nigerians yanafinyika osati masewera depression Mascochas amene wapasa kumene of course pa 90+2 minutes guys amene ma Nigerians anazapeza penalty kochinya nakono pa 90+9 minutes guys amene wa Nigeria kusera kwa Ochena Kanu anazapeza so chigoli chachiwiri komabe mu nthawi imeneyo zinali zona kuti Temwa Chawinga anali atavula zakale timu imene pa nthawi imeneyo ndi Mascochas ali pa 3-1 na mazachinyamo kozapangisa zona kuti game ikhalino pa 3-2 komwe no Temwayo mazachinya pa 90+5 minutes ndi kuti ma defending champions atavula zidwa kale kumene lepa jate kutsatira bwino kuti dzulo on August chaka chimene cha 2026 Mascochas analiso ndi game kumene ku Morocco kumene kuchitika AFCON paja masewera ndi timu ya Egypt kumene koso Egypt ndi naionesa mbonaona kumene kupangisa zona kuti aliyense ku Africa azingopitirira kukamba nkhani yokhuzana ndi Mascochas amene taona nikoni zimene anayankhula msungwana wina wake ukatoka ku Ghana ndi ku Nigeria kusatira performance imene Mascochas akuchita AFCON kenako notipireni nkhani. At this point, I'm not even shocked anymore. Like, Malawi came into this game with a mission and they are achieving that mission. Like, they are doing so well. Like, first timers. Imagine beating Nigeria and dealing with Egypt. Chabwino taona pamenepo ane zake amene zikuendera kusonyeza zona kuti dziko la Malawi mbiri yake yapita patali kwambiri performance yabwino imene asungwana amene akuonesa kumene kunyamula Malawi kutika patali kwambiri of course ku Morocco ku embassy ya Malawi komanso afamu akuipasa moto osati masewera imene zikupangaso boost molalo ya guys amene wa Mascochas watentoneko akumaipasira molalo kumeneko achina Jomo maso guys ku embassy ya Malawi nakono tipiteni nkhani cholinga choti tithe kuitsata bwinobwino. Chabwino taona pamenepo pangato boost molalo ya Malawi zimene zili zofunikira kwambiri kupanga ndithu motivate ma players kumeneko of course Mascochas ma player abwino player mphamvu ma player olimbikira oziwa zimene akuchita khato pa ground ma player osachitisa manyazi achina Fefi Chinzimu Rose Kanzere imenenso anapasa thengenenge kwambiri mu Egypt zoti ma Egypt
zoti ma Egyptians amatengedwa ngati madolo pano dzulo ndi sanaoneke mu game imene anafinyidwa osati masewera moti ino nankukhala mwayi chabe kupeza chigoli chimodzi pokutira misozi otherwise nzonena kuti akatha kuweruka osapeza chigoli china chiyonse ndi imene amapangira Scorchers pa ground etu kukankha chikopo osati masewera kupangisa zona kuti aplayer a Egypt kupuma wefuwefu after ndekuti atathamangisa 90 plus minutes imene aseweredwa kumene paja Malawi inapeza zigoli paja goli yambiri inabwera pa 31 minutes nazachinya mfano Rose Kadzere kupangisa zona kuti ma Scorchers akhale pa chiwongolero kumeneko pamene no first half imapita kumapeto after kuonjezera a minute kunapezekanso zonena kuti Pefe Chinzimu nabayaso chigoli kumeneko zimene zimapangisa zona kuti imapita kopumulira first half ma Scorchers anaona kuti apeza zigoli ziwiri kumeneko tazalowaso gawo chachiwiri pa 68 minutes temwa chawenga anangokhoma nsomali omaliza kupangisa zona kuti Malawi ipeze zigoli zitatu kumeneko of course Egypt ngameta fotokozera kuti apeza chigoli chimodzi achipukuta misozi kumeneko komano aziti stands ndekuti Malawi sekuchita zosewera kumeneko ikuwumbuza osati masewera matimu liso potengera ndi zimene anayankhula Rose Kadzere yemwe anasankhidwa ngati woman of the match after ndi mmene ma Scorchers anachitira kumeneko maso amene apangira perform iyeyo ground zikuonesa zoti ngaye amene asakusewera then tioneko zimene anayankhula kenako tipitizeni nkhani cholinga choti tithe kuitsata bwinobwino. Woman of the match. Tell us, how does it feel to have your team win today? Ndile muntu osangalala pazomwe zachitika usiku la lero. Maso ndithokoze kwa mabwana anzanga pazomwe ndichita usiku la lero kuti mawa azathu kukhala munthu. Chabwino taona pamenepo maso tamva zimene anayankhula after game imeneyo itatha asankhidwa ngati woman of the match kosi ndi imene pangira perform Scorchers zikusangalatsa anthu ambiri kwenako ndakuti zikupereka mantha ku matimu ena inaona zona kuti first lady pa dziko la Malawi a Gertrude Mutale yankhulapoto kuyamikira timu imeneyi andi mukuyankhula kwawo achita kunena zona kuti ali overjoyed ndi mmene timu ya Malawi ikuchitira ndipo akulimbikitsa kuti player amenewo asasire pomwepo apitirize ndithu kuvapula matimu ena mpaka na Malawi zapeze pambano potengatu kaswiri wa AFCON paja mgrupu limeneli liso anebatwa wa Zambia paja Zambia magaezi kumene kwamathama osati masewera kunyoza dziko la Malawi azati gemula zona kuti dziko la Zambia Malawi kwa iwo ingali territory chabe ati dera lina lake la Zambia itha kunena zona kuti matenga Malawi ngati kauni ina lake ya Zambia pena dera chabe la Zambia amathatu ma osati masewera masamba mchezo mwaka pa Facebook makhala ku gemula osati masewera Malawi zambiri ndithu zimene makhala kuti gemula ambiri nkhani zake timazitsata bwino kumene amayankhulira jaso matha kubuka battle samba mchezo mpakati pa dziko la Zambia maso dziko la Malawi guys Malawi mayimva guys amene wakamakhala kuti akutidisa masamba mchezo kumene kulibe jina yake imene imaziwika zona kuti Zambia report naso ena naipanga follow namwina sinaipange follow na page imene imakhala ikuthama osati masewera admin page imene ikhala kudisa Malawi nkhani zochitika zosiyanasiyana za ku Malawi guys amene wamakhala kuthirapo mulomo nako ndekuti akuti game osati masewera osati akuti group imene odzulo masewera ndi timu ya Nigeria inawumbuza kumene kwa 1-0 ema guys amene wa Zambia report abwera kuzalemba pa sambalo la mchezo la Facebook lo mene amakamba zonena kuti the way Malawi will laugh at us shame taona ndithu tenga umene anapanga post pa sambalo la mchezo la Facebook after ndeuti atakuvupulidwa ndi timu ya Nigeria kuti nomene dziko la Malawi itisekere pamene zamanyazi comment section kunali tonkhani kumene guys amachita kunena zona kuti ine manyozera Malawi achawo toto Malawi sizoti ngachite nayo chibwana ndi Malawi kuti tithibulaso game imene kubwera de ena kumene kwa machita kunena zona kuti ayane batagwira mwendo chonde game iyi azatipweteke tole ndithu tizawine game imene timwina make donzo chichoke zimene kumayankhula kumene ndi Malawi sona kumene kuthira makomenti akuti mukhaula osati masewera kusiyana ndi zimene ndithu akuyankhula kumene kusati akuti Malawi next game and lachitatu sabata imene yakhala akumenya ndi aneba kumeneko AFCON ndithu nkhani yabwino kwambiri nkhani yosangalatsa makakuzi moto ikamachita makhala zinthu zosangalatsa kwambiri manso zimapangisa zona kuti ya dziko limenelo ikhale kupita patali so nimene akuchitira bwino asungwana amene zinthu zosangalatsa moti aliyese ati Malawi lokondwera ndi performance imene andi wafunira zabwino atsukwana amene wanso kwayikiza mapemphero chakuti awathandizire apasa nyonga zina amene akuchita bwino nenso akupitiriza kusewera kumeneko AFCON makosana mmene monkhani zake ndi mmene zikuyendera zote muni maganizo pankhani imene amakapa amene tifotokoza zona kuti performance ya timu ya Malawi ma Scorchers amene akuchitira ku AFCON zapangisa zona kuti manebazi azinjenjemera manso matimu ena azichita mantha after itathibula Egypt komanso Nigeria nakonso first lady kuyamikira kwenako akondwera performance imene iyi ati maganizo amene utinawo tithofotokoza mu comment section manoti kamapereka tikumbukireso kulemekeza maganizo anzathu ati sitinapange subscribe channel chimene cha Fox Mula News 18 titha kupanga subscribe ndi chonga nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kutifikira osavuta.